Scoot Shop, vente de moto-scooter, pièces de rechange, pièces d'occasion et des accessoires divers et des pièces kits. Casque, jante à l'eau, pneus, carbu, échappe kit, échappe catale, échapperie. Divers autocollants et des kits cylindres. Réparation moto de toute marque. Scoot Shop, renseignements et contacts 034 36 567 36. Scoot Shop, en Bouvalalan en face d'hôtel Mjumba. Scoot Shop, le meilleur du 2 €. Scoot Shop vous présente l'émission Scoot Tuning. Kafaliana trano eto karabanantsika rehetra indray tonga eto amin'ny fandaharana Scoot Tuning izay fandaharana ao anatin'ny tontolon'ny sport mekanika auto. Ny anitsika dia hijery anireto vokatra izay hita ao amin'ny shop Scoot etsy Ambovalanana moa izany ahitana izany vokatra be tabe izany. Voalohany indrindra aloha dia présenteko aminao ity gant izay fanaovana compétition izy ity. Original be sady amin'ny vidiny mirary be ny gant hitantsika eto zany. Izy ity dia amin'ny vidiny 25 000 ariary fotsiny any ireto gant ireto. Dia manarak'izay ity koa misy an'ity kiki Cosso izy ity, kik d'origine alu izay amin'ny vidiny 50 000 ariary fotsiny any, mora be. Hitantsika ao amin'ny Scoot Shop moa izany kik izany. Dia ity koa misy an'ity fourche RFI, izy ity fourche d'origine izay original sady alu, mapibika be moto antsika zalahy rehefa ohatra ka manaingo ny scooter itsika. Ny vidin'ity fourche RFI ity dia amin'ny vidiny mora be 140 000 ariary fotsiny any izany fourche RFI izany. Dia ity koa mbola misy gros disque, izy ity gros disque modèle faramparany, tsy azo ataontsika hoe faramparany fa mety mbola misy hafa akoatran'ity koa. Fa ity dia gros disque efa kit koa izy ity hitantsika amin'izao fa mibika ny moto rehefa tratran'ity gros disque ity. Ny vidin'ity gros disque ity dia amin'ny vidiny 70 000 ariary fotsiny ihany izany. Mora dia mora nefa tsara be sady mapibika amin'ny moto. Dia ity koa mbola misy an'ity carbu kit, izy ity Oco carbu Cosso Oco zany. Amin'ny vidiny mora koa izy ity, prix anito 150 000 ariary hatrany fotsiny koa izany. Efa ketrika be tratran'ity machine antsika zalahy rehefa manao compétition, atala be mihitsy amin'ny feony. Dia farany angambany mbola misy anankiray koa, ity mbola misy pneu Dunlop slick gomme izy ity fanaovana compétition koa ity pneu ity izay efa enjana be dia tena enjana ary professionnel eo amin'ny resaka fanaovana course fotsiny na anaingo moto fotsiny koa ary ianao dia afaka mampiasa an'ity andavanandro. Eny ka afaka sady anaovana sortie, afaka anaovana compétition rehetrarehetra. Ny vidin'ity pneu Dunlop ity dia eo amin'ny vidiny 150 000 ariary fotsiny ihany koa izany pneu izany. Mora dia tena mora izany rehetrarehetra izany. Dia hitantsika ao amin'ny boutique, tsy boutique moa zany fa shop Scoot izay hitantsika tsy Ambovalanana eo ampitan'ny hôtel Njumba ahitana an'io boutique io. Dia farany angambany aty misy cristal, globe cristal feo arina izy ity amin'ny jiro arina moa zany amin'ny scooter izay efa cristal izy, afaka asianao jiro koa ao anatiny dia transparent tsara be ohatr'izao, mahafinaritra, bika tsara amin'ny moto. Vidin'ity feu cristal ity dia eo amin'ny 30 000 ariary eo. Mora dia tena mora sady tsara zareo. Dia izay ny vokatra rehetra hita ao amin'ny Scoot Shop etsy Ambovalanana nahitantsika an'io zareo. Fa manasa antsika rehetra hitsidika an'izany ary aza misalasala fa to dia manantona avy hatrany amin'ny fotsiny. Takin'iny ny resaka momba ny
rehetrarehetra vokatra amin'ny Scoot Shop fa zao kosa tsika dia hijery an'ity carter Malosy efa ketrika be ity izay présenté n'ity raha namana responsable amin'ny Malosy ity. Arao avy hatrany. You don't really love me, you just keep me hanging on. You don't really love me, you just keep me hanging on. Ciao ragazzi, sono Fabio Canetoli, responsabile tecnico Malossi. Siamo qua ad Adria, meeting e test per presentare il nuovo carter motore Malossi C1. Questo nuovo componente è dedicato a tutti gli scooter Piaggio con motore 2 tempi ed è composto da carter motore completo, pacco lamellare maggiorato con relativo collettore, guida flussi, cuscinetti di banco, prigionieri, paraoli e tutto il necessario per essere montato. Questo è il pacco lamellare del carter Piaggio di serie, chiaramente pacco Malossi. Questo è il pacco lamellare del carter C1 con sede maggiorata. Altra particolarità di questo carter motore sono i cuscinetti di banco. Questo per il lato accensione, questo per il lato trasmissione sfilabile a rulli. Questo carter è comunque montabile con tutti i componenti Malossi a catalogo. Abbinato al cilindro 70 cc e a tutti gli altri componenti, assicura potenze di circa 25 cavalli alla ruota. Altra particolarità di questo carter motore C1 sono le sedi cuscinetto maggiorate e lo spessore del carter aumentato. Queste due cose servono per avere maggiore affidabilità e stabilità in gara. Un'altra novità per questo carter motore C1 disponibile a breve sarà il nuovo motore denominato RC1. Questo carter motore nuovo si differenzia per questi fissaggi laterali dove sarà applicato un cilindro flangiato che assicura prestazioni superiori. Il passo è stato allungato di 30 mm, questo per garantire maggior stabilità in curva. Ci vediamo in pista. Ity kosa misy motoscooter anankiray izay présenté n'ireto garage Scoot izay efa enjana be Malovito Phantom 1270cc Racine izy ity efa ketrika izay présenté ry zalahy amin'ity garage ity. Zareo avy hatrany. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 강남스타일 Gangnam Style. It's fine.
Accelera per farlo entrare. Adesso lasciamo così un attimo. Allora che sia fatta via. Cosa? È calda, sì? È calda? You don't really love me. You just keep me hanging on. You don't really love me. You just keep me hanging on. Tsika resaka lavabe fa zao koa tsika dia hiditra amin'ny resaka motocross indray tsika ity misy ohatran'ny hoe présentation na inona ny équipement alohan'ny hanao course rehefa hiakatra course ianao dia inona daholo ny zavatra rehetra anaovana izay présenté an'ity Patrick Dumont ao anatin'ny resaka motocross ndreo reo vetrano. You don't really love me. You just keep me hanging on. You don't really love me. You just keep me hanging on. Eh bien, on va commencer par la série, par l'équipement. Parce que comme vous le savez, l'équipement, c'est fondamental. C'est une des priorités du pilote, savoir s'équiper correctement. Que l'on fasse de la compétition de haut niveau ou que l'on soit un simple amateur, on doit se protéger. Et la production n'ayant les innés devant aucun moyen, plutôt que de vous présenter des équipements statiques, on va se servir de Jérémy Carpentier, pilote du sport-études, champion de France 125 espoirs en titre, pour nous présenter les équipements qu'un pilote doit porter sur lui pour éviter, après chaque chute, d'être obligé d'être immobilisé trop longtemps. Alors, le plus important, évidemment, la protection, ce qu'on appelle le pare-pierre, avec une protection ventrale, une protection dorsale que vous verrez mieux sur le pilote. Ce pare-pierre est intégré dans un gilet, vous avez différentes possibilités bien sûr de produits sur le marché, qui intègre une protection des épaules, les coudes qui sont protégés mais aussi l'avant-bras, parce que bien sûr les brûlures et les glissades et les séquelles qu'on peut avoir après des petites chutes doivent être anticipées. Bien sûr une paire de gants, évidemment, vous n'allez pas rouler sans gants, c'est obligatoire. Et une ceinture qui est facultative mais qui peut permettre au début de maintenir un peu la colonne vertébrale, même si rapidement vous allez vous en passer. Les genouillères, puisque autant les coudes doivent être protégés, autant les genoux doivent être protégés. Les genouillères, qui peuvent être complétées par des genouillères plus importantes, il existe plusieurs modèles, mais de toute façon, mettez des genouillères pour protéger évidemment vos genoux. Alors le pantalon qui va bien sûr permettre au pilote de protéger son corps, donc le pantalon qui est lui aussi homologué, qui a des bandes élastiques sur les côtés, qui a des renforts au niveau des hanches et qui vient compléter l'équipement. Le maillot bien sûr, puisque le maillot de cross, le maillot d'enduro vient également apporter une protection supplémentaire. Il existe plusieurs modèles de maillots, aérés, pas aérés. Vous choisirez dans les catalogues, vous avez un grand nombre de choix et vous pourrez après y faire les marquages de vos partenaires qui prendront le relais pour vous aider à pratiquer la compétition. Et puis bien sûr, nous avons nos bottes qui sont essentielles, les bottes qui sont elles également avec des qualités bien précises. Les bottes de cross sont des bottes solides qui permettent de recevoir des chocs, qui permettent de protéger les articulations, les pieds et qui remontent évidemment jusqu'aux genoux. Et le casque homologué, ça va de soi, le casque aéré avec des visières réglables et la paire de lunettes qui inévitablement vous protégera à la fois des protections, de la poussière et des éventuelles branches que vous pouvez trouver sur les circuits d'enduro. Voilà, notre bonhomme est prêt à rouler. À partir de maintenant, nous allons pouvoir passer à la moto. We'll see through this manner of traveling. You don't really love me. You just keep me hanging on. You don't really love me. You just keep me hanging on. Ity kosa misy démo anankiray FMX izay atao antiranamana amerikana ty efa enjana sady grand amin'ity kilalao FMX moa zany resaka motocross fotsiny hatrany zareo vetrano. You don't really love me. You just keep me hanging on. You don't really love me. You just keep me hanging on.
heart attack backflip. I'm not sure. I mean, the young Frenchman really going for it. Travis Pastrana, always the cheerleader. kosa mbola misy demo farany izay ataony izy amoly anamana anankiray frantsay ity izy tia i Robbie Madison moa zany efa kalaza amin'ny resaka manao demona moto koa izy tia de zero tsy asiko resaka lavabe koa fa ara ohatrany. You don't really love me, you just keep me hanging on. You don't really love me, you just keep me hanging on.
Vonisy iray farany test scoot fast ao anatin'ny resaka 400 mètres fotsiny ihany izy ity. Jereo fa afaka akatsika taka ty ry zalahy araoara. You don't really love me. You just keep me hanging on. You don't really love me. You just keep me hanging on. Tomo mahazatra dia mijery crash kelitsika. Izy ity crash any anatin'ny FMX izay enjana sady mampatahotra. Jereo arao. You ready, big boy? Taka Higashino could put together. Higashino came out ready to do battle, but an uncharacteristic mistake on a kiss of death backflip sent him to the dirt. It was a scary sight, but he would be okay as the rest of the riders prepared for their next run. Fact that Josh Sheehan made such a mistake. Ooh, wow! Oh, again! Wow! But he's up, he's okay, so the 26-year-old Aussie's run is complete here in the Sheehan semis. is so perfect with that, but the mini flip, well, it bit him this time. He almost saved it, but goes down. And here you see he's really pushing. Did the wind catch him again? Almost saved it twice, but goes down. The horn sounds, and look at this! A Paget! backflip! Oh, and he over-rotates it. He hasn't done a flip in 2 years. It could actually happen, but here they are going for the vault. And, wow! And the Frenchman Take a look. comes Does the on flip hook up? Oh yeah, the knee catches the back fender, and he never gets that over to land. There's some incredible tricks here in Rio de Janeiro this weekend. The Let Go Superman, a much harder trick than it looks. Going for the underflip, landing a bit short. Coming into, no! You know, I could have died today. You know, I could have, if I kicked me in the head, I could have. When I was in the air, I stay very close to the bike to have a good rotation. I know that I will be short and I need to over-rotate a little bit. And I'm just put back the bike and just, you got nothing to do, just wait and hope that will be not so bad. Small mistake on a backflip would drive Pages into the Dubai dirt. Leave.
mistake on a backflip would drive Pages into the Dubai dirt. Etiko amaranana fandaharana dia izay aloha masaka azoko atolotra ny anio fa isaorako ohatrany ny mpiara-masa rehetra ny voalohany indrindra ny boutique ny shop scout safady indrindra dia ny boutique 67 izay mampiakanjo anako dia manasa antsika hitsidika zany ery amin'ny mabibikely ny ahitantsika anio mpivarotra lamba rehetrarehetra misy lelao misy vehivavy koa style pour les jeunes dia ny scout shop koa manasa anao hitsidika an'izany fa ahitantsika an'ireto vokatra be da be ireto ao amin'ny scout shop dia sorako ny super speed amanaraka veloma mandram-piona. Be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry. Be happy, don't worry, be happy now.